Good afternoon, my dear brothers and sisters. Please rise for the novena to Saint Jude. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Heal the Jude. sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron and hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Kan aking bugtong ni Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki ni Diyos sa langit. Pag-omo na di maisip, nin mga tawong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinorokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag-umaw may daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Sa kikristo nag-aanyaya, idtong hadi sa Edesa. Antuyo mapabulong siya, kaidtong helang niyang lepra, hinanyugaan pag-arang, mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatinduga na sadya, ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kami ngunyan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Sa imong binalagibog, sa kinakbahan ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tuyan na aki ni Diyos, ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw,
tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si imong nganing hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagranga, nyamong mga makasaalan. O San Judas na paladan ikas sa mong inuomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas daraha sa langit, an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang orog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan ikas sa mong inuomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Hesu Kristo, sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nganing gayo, an pag-arang mi sa imo, ako an inaalay, na pagsolsol nin kasaalan. O San Judas na paladan ikas sa mong inuomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Orasyon Perata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang makalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin na utob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, ikaanom na aldaw, nin misa nobenaryo para sa kaumawan kan sa tong mahal na patron, San Judas Tadeo. Sa satong pagpamibi, idulot man nyato ang mga minasunod na mas intention. Pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos, ni Gigi Lorayes and family, in honor of St. Jude, ni na Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. In honor of St. Jude, ni Jonathan Chuwaoy, kan Golden Circle Enterprises, Matsuuka family, Bonaabro and Cebuera family, Osia family, Levenia Miranda, Maria Dolores Espiloy Magdamit, E.R. Liagas and family, Mr. and Mrs. Jose C. Jr. and family, birthday of Sara Manansala and Rigel Bueno. Birthday blessings for Sherry Austero, kan Austero family. Gift of life of Sara K. Buendia Magdasok. Mga special na kahagadan, tupas the geodetic engineering licensure exam, dulot kan sarong anonymous. Continuous healing, dulot ni Rita. Marites Astillero and Elena D. Dulot ni Leo Astillero, Healing of Elena D. Dulot kan D family. Special man nakahagada ni Cherry M. Salceda,
to pass the GELE 2023 with 100% passing rate for BU examinees, dulot kan sarong anonymous, 100% passing for all GE Board Exam 2023 takers, dulot kan Lianeta family, 100% passing for GELE 2023 board takers, dulot kan sarong anonymous, special man nakahagadan kan sarong anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, Daniel, nina Mr. and Mrs. Araojo and family, Milagros Isidoro, kan Fedelino family, David Sidney, ni Lucy Juan, Eden, ni Julio and Sanorjo family, Rodolfo Sr., nina Mr. and Mrs. Titus Matosiños, Roque, ni Teresita D. Duque, Benward, kan Belches family, Juanita, Jesus, ni Josepi Noynay, Rodrigo, kan Gutierrez family, Rosela, Edsel Sr., kan Orense family, Dominador, ni Grace and Noel, All Souls, ni Levenia Miranda, Delia Ruben, dulot ni Maricel Aranza, Pedro, ni Mirna Mulyasgo, para sa kalag ni Roger, dulot kan Balderrama family, Rogelio, ni Maria Lyle Rocuyan, para sa kalag ni Rogelio, dulot kan Huyan Bahoy. Ang satuyang mga mass sponsors sa ngunya na aldaw, Oktubre 24, 5:30 na misa, sinda po mga minasunod, Maribel Ranyola, Meg Los Baños, Nelly Ranyola, Gigi Relyama, Cecil San Benaventura, Lani Sabio, Sunshine Imperial and family, Almira Binos, Jojo and Ramonito Sikat and family, Carl Dominic O. Montaliana, Legazpi Premium Marketing Incorporated, Denny Palangka and family, Maribel Ranyola and family, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jing Gapayaw, Travelers Insurance and Surety Corporation, Nelly Ranyola and family, Mr. and Mrs. Eddie and Grace Chan and family, R. Palangka General Merchandise, Legazpi, R. Palangka General Merchandise, Sorsogon, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family, Felix Lobitos, Luis Ipura Incorporated, Rosie B. Asopardo Cantara and family, Neil Fali, Renato Lim and family, Mr. and Mrs. Raymond Loria and family, Josel Asaytuno Mendez. Matindog na po ang gabos, asin sarbay niyatong awiton an awit sa pagpuon. Magsamba si
Sangaran ka nama asin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang umawon asin pasalamatan taan kagurangnan sa pagtiripon sa tuya sa ikaanom na aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo para sa kaumawan kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo. Kaibahan ta sa misa ngunyan, iyo po si Father Gerald Tuason. He is a priest from the Diocese of Maasin, Southern Leyte. He is here to visit his friends here in Legazpi after he attended the ordination yesterday in the Diocese of Sorsogon. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan asin dakol pa an magtubod sa imo. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Ginono sa Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Ginono sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. An kasalan nakalaog sa kinaaban, huli sa sarong tawo, asin huli sa kasalan, an kagadanan. An kagadanan nakalakop sa gabos na tawo, huli talambang saro, nagkasala. Kun huli sa kasalanin sarong tawo, dakol an nagadan, an biyaya asin balaog nin Diyos, huli sa sarong tawo na si Jesucristo, nakaabot sa kadaklan. Kung totoo na ang kagadana naghade sa gabos, huli sa kasalanin sarong tawo, urog na totoo na ang mga nag-ako ka nagsusupay na biyaya, kapatawaran asin katanosan, maghahade sa buhay, huli sa sarong tawo na si Jesucristo. Sa sarong pagtaram, huli sa kasalanin sarong tawo, pinadusahan ang gabos na tawo, siring man, huli sa katanosan nin sarong tawo, itinaos sa gabos an buhay, asin an gabos nagin matanos. Huli sa dai pagkuyog nin sarong tawo, dakol nagin mga parakasala, siring man, huli sa pagkuyog nin sarong tawo, dakol an mga nagin matanos. Kung sa inagdakol an kasalan, duman orog nagdakol an biyaya. Mantang an kasala naghahade asin nagdudulot nin kagadanan, an biyaya maghahade asin magdudulot din buhay na daing kasagkoran sa bagsik kan katanosan na minadatong sato, huli kay Jesucristo na satong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang tingog. Sa bilog na daga, nadangog ang sa iyang
Kamurawayanin Diyos, ibinaretakan kalangitan. Hansa iyang ibo, irurukyaw kan kaitaasan. Ang lambang aldaw, minapahayag kay ni sa masunod na aldaw. Ang lambang banggi, pinapahayag man kay ni sa masunod na banggi.
sangkot sa mga puro kandaga, iyan nadadangog. Sa bilog na dagat, nadangog at sa iyang tingog. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, maghagkos sa habayan asin andamon an ilawan na may pagkot. Siring kamo sa mga naghahalat na ang kagurangnan magbalik hali sa kinasal. Tanganing kun dumatong mabuksan tulos sa pagtuktok. Paladan ang siring na mga surugoon kun maabtan na nagpupuka. Totoong sinasabi ko sa Indo, mahagkos siya, papatukawon niya sinda, asin paglilingkudan na saro-saro. Kung dumatong, hararom na ang banggi o pagkaagang amay, paladan ang mga surugoon kung maabtan na nagpupuka. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Diyos maray na banggi po sa Indogabos mga tugang. Asin happy fiesta po sa mga taga-Ligaspi. Pakigreet nindo an sa indong makataning, happy fiesta. Fiesta po ngunyan digdi sa Ligaspi. Kaya so ibagayin sa Indo hali na sa mga pinakipiestahan. Fiesta in honor of Saint Raphael, the Archangel. Asin ngunyan manabanggi, kita nagkakatiripon sa ikaanom na aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Asin an sa indong tema, iyo po ang siring. Our devotion to Saint Jude Thaddeus, forming godly hearts and godly minds. Mga tugang, how do we form a godly heart and godly mind in our devotion to Saint Jude Thaddeus, our patron saint,
in the light of the readings, especially in the Gospel today. Ang satuyang ebanghelyo ngunyan nag-aagyat sa satuya gabos to be vigilant and to be watchful. It calls us for readiness. For what? Para sa ang satuyang pagkahanda. Readiness to respond to the Lord's coming and preparedness to serve Him in all circumstances. And our devotion to Saint Jude calls us to readiness to respond to our calling for mission, to be missionary disciples of our Lord Jesus Christ. And as we celebrate this novena in honor of Saint Jude Thaddeus, known as the patron saint of desperate cases and hopeless situations, we are being challenged to reflect on the reality of our life as Christians. Mga tugang, aramta na sa panahon ngunyan, kadakol na mga tawo ang nakakamati nin manlain-lain na kasakitan, manlain-lain na kadipisilan, manlain-lain na kamunduan, mga kagabatan, asin anuman na mga kapurisawan sa buhay. And there are many people today experience desperate situations that seem so impossible to overcome. And these situations in our life sometimes bring us anxiety, burdensome, the feeling of being helpless and being hopeless. Alagad sa tahaw kay ini mga tugang, si San Judas Tadeo, tinutukdoan kita na sa tahaw kan sa tuyang mga manlain-lain na agyat asin pagbalo sa buhay, tinutukdoan niya kita, naigwa kita nin malalaoman, igwa kita nin masasarigan asin mabibirikan, daing iba, kundi si Jesu Kristo na sa tuyang kagurangnan. Nasabi nga ni sa enot na binasa, iyuan nagtatao sa tuya nin grasya asin kapatawadan, huli kan sa tuyang mga kasalan. Yes, sin and death may have come into the world through the trespass of one man, but it was through the grace of one man that we have been given the gift of new life. And through the death and resurrection of Christ Jesus, we have been forgiven. Our sins have been forgiven, and we have been made righteous as we stand before God. Saint Jude Thaddeus reminds us that the grace of God is always with us, and His grace is sufficient for all of us in every situation. We need only to turn to Him in prayer, and He will provide us the strength and guidance that we need in our life. Gayud, saruin ni mga tugang sa mga bagay na pwede niya tong madara sa satuyang pagdebosyon kay San Judas Tadeo. And in order for us to form a godly heart and godly mind, we need to have a personal encounter and personal relationship to Jesus Christ through our prayer. And we do that through our devotion to Saint Jude. And by doing this, it will lead us to form a godly heart and godly mind. Kan nakaagi pong Domingo, around 2 p.m., nag-agi po ako digdi sa Saint Jude. As nahiling ko po kadakol ang mga tawo na nagsirimba kan oras na ito. Halos kabangangani kan tinampo, igwa dyanin tent na naokupar para sa mga maatinder nin misa. Personally, habang nagdadrive ako, pasiring ako duman sa First District, nahapot ko sa kuyang sa diri,
nata daw niya ko ta nagsusurusuan ang mga tawo digdi sa kasaday-saday na parokyang ini, personal parish. Sa isip ko, igwaman ko taan ng mga darakulang simbahan, yaon an Saint Raphael, yaon an katedral, mas mahiwas an espasyo. Natata ang mga tao nagtsatsaga sa luwas, magsirimba, mainiton, 2:00 hapon, maalpugon ang dalan sa luwas. But later on, I realized, maybe because of our personal relationship with Jesus, our personal encounter with Jesus through our devotion to Saint Jude, and we cannot question the intention and the spirituality of each and every devotees who come here. And maybe, of course, the reason behind is our devotion to Saint Jude. Dahil aram ta, naan sa tuyang mga pamibi, urog naan sa tuyang mga kahagadan, kisan Judas Tadeo, in our most desperate situation, will be heard by God through His intercession. Siguro kadaklan sa Indodigdi na pirming nagsisimba, namatean na nindo an intercession ni San Judas Tadeo. Kadaklan kayo sa Indo mga estudyante na sa oras na maabot ang exam, as in, an ibagayod, yaon sa manlain-lain na problema, kasakitan, kadipisilan sa pamilya, paggayod ka mo nagdidigdi, namamatean nindo ang kagianan kan sa indong buhay. Namamatean nindo ang presensya kan mahal na Diyos. Of course, maski sa inman na simbahan. Pero gayud digdi namatian nindo itong personal encounter sa paagi kan sa indong pagdebosyon kay San Judas Tadeo. And then I realized, nagbalik sa experience ko, na kan ako man, seminarista pa sana. Kan ako po nagluwas sa seminaryo, 2 years po ako na nagluwas. Nagtrabaho ako dyan sa digdi sana. Pag ako man nasa desperate situation, nasa kamunduan, kadipisilan, yaon man ako saro sa indo dyan, nakatindog, nakikipagsusuan, tangani sana na magpangadji digdi, tangani na maghagad nintabang kisan Judas Tadeo. And then I understand why there are so many people gathered here to ask for his intercession. Because we know that Saint Jude is a powerful intercessor who has helped so many people to overcome seemingly in hopeless situations. And in times of darkness and despair, he is a beacon of light and hope. His words of encouragement reminds us that nothing is impossible with God. And as we prepare ourselves for the coming of the Lord, as the gospel reminds us today, let us hold fast to our faith and hope that Saint Jude indeed inspire us to form a godly heart and godly mind. Let us turn to him in our prayer, seeking guidance and strength to face our difficulties and challenges in life. Let us strive to live as faithful servants, ready to respond to the Lord's call of service and the Lord's call for mission. And as we continue with our Novena Mass, may the intercession of Saint Jude Thaddeus strengthen us in our faith, give us hope in our times of need, and help us to always be ready for the coming of the Lord. Amen. Saint Jude Thaddeus.
Mamibi kita sa langit non na Ama, da nagtao sa to kisan Judas Tadeo, tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hagadon ta sa iya, na danay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod, ang satuyang simbag, huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamili. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadean, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangangapoda ng Diyos, na daing takot na utubuninda, an sa indang mga katungdan, mamibi kita sa gagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daugoninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa enot na mga komunidad, sa pamamayo kan mga apostoles, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa gabos na daipa nakakamid bid ki Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan ebanghelyo, sa paagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan, sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda, sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuya na nagkakatiripon digdi, na magdara sa to sa hararom na komunyon na simbahan, pagpauswagon sa tuyang partisipasyon, asin maghanda sa tuya para sa misyon, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo. Maunto kita nin kadikit, asin iayon taman sa misang ini, an sa tuyang mga personal na pamibi, kahagadan asin pasasalamat, huli sa tabang ni San Judas Tadeo. Kagurangnan sa samong pagsilibrar kan kapistahan ni San Judas Tadeo, huli kan sa iyang kabanalan asin marahay na halimbawa, lumaad lugod an samuyang pagtubod, magliputok ang samuyang pagkamuot, asin sumarig ang samuyang paglaom, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Diyos,
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing an sako asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako unmalugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagdrumdom niya mo kan kamurawayan nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako aan sa mong dulot asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na sakripisyo inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapina tugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langit no nakatukduan sa gabos na tawo, kaya ngunyan asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo ang isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansapi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Mihisteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samong Papa si Francisco, asin kan samong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, San Judas Tadeo, nakaidto pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa akimong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilinga ansa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatineraohan kamo nin katuninongan. Mga tugang uya sa Yesu Kristo, an kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod na makisumaro sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Pangatamanon man lugod kita kan hawak kasindugo ni Kristo sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamiibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimiibi kami, lugod ang sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway, inihinahagad mi, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa announcement. Nagpuuna po kan Webes ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktubre 27. Sa mga maabot po maging novena as in Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa opisina kan parokya. Sa Oktubre 27, iyo po ang Desperas nin kapiestahan.
ni San Judas Tadeo. Magkakaigwa po ni Sumbang Gabi, pagkatapos ni Misa sa pagkahapon. Si Ringman available na po sa satuwing opisina ang 6 inches, asin 12 inches, na replica images ni St. Jude Tadeus. Para po sa mga maabot, magbakal ng Sumba shirt, asin replica image, magdulok na lang po sa opisina kan parokya. Sa Oktubre 28, aldaw nin Sabado, iyo po ang kafiesta ni San Judas Tadeo. Ang ma-schedule po nin misa, iyo po ang mga minasunod. Alas 6:30 sa pagkaaga, alas 8, alas 9:30, alauna 45 sa pagkahapon, alas 3, asin alas 4 sa pagkahapon. Magkakaigwa man po nin procession sa oras na alas 4 sa pagkahapon. Asin susundan po nin misa concelebrada sa oras na alas 5:30 na pamamayuhan ni Father Jerome Ceciliano. Diyos mabalos po. Diyos maray na banggi po girari sa inyo gabos. Grutom na po kamo. Madali masanay, mapasalamat sana kita sa mga bisita tang padi. May naukunan ako ito sa seminar, yung rawit-dawit sa Latin. Sabi ka itong rawit-dawit, num quam solus melius duos. Abot sabi yun po, never alone, better two. Swerte kita ngunyan ta bako sa ng solo o bako sa ng saro ang bisita tang padi kundi duang padi. Gusto ko pong pasalamatan sa ngaran ni Father Neil Aranas, po ni Father Kevin Fonasher, si Ringman kan Commission on Worship. Pinapasalamatan ko po ang sa tuyang main celebrant sa ngunyan na si Father Aaron Liasos. Parakpakan na tayo sa karoon. Si Father Aaron sa kunya nakadistino dyan sa Albay Cathedral Parish. Yaw sa dyan na destino. Pero kanino tagkasabayan kaming duwa sa parokya kan Bigaa. Kasuhapon, gwapong padi. Ngunyan, gwapo na naman ang mga padi. May kaiba siyang padi sa ngunyan. Father Stephen. Father Gerald Stephen Tuason. He belongs to the Diocese of Maasin, Southern Leyte. Nagdigdi siya tanganing magkahiriling kamo, karayoon ng hinalian. Ano? Father, thank you so much for visiting us. Sa Giraray po, pasalamatan ta sinang duwa. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan mga payo asin maghagad nin bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin dayaday na nakakamidbid kan matanos asin marhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit non na pamana. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Jesu Kristo. Salamat sa Diyos.